Semoga kami keluarga besar Hajat sarang keluarga besar Besan aku mas pengantin yuk pengantin sayang. Wadon lananai si pengantin manis misumi oh manis misumi karasumi dewi mangga muter mama tadi yang muter sunting kembang atur nuhun terima kasih banyak sing dadi wadon harum melati atur nuhun sing ditemani pengantin dewek sayang sing dihormati ibu besan bapak besan sayang ketinggalan kore ibu aja teh geding sayang sing lagi seneng mas pengantin karo yayu pengantin bahagia selawase gunung-gunung digawe sawer adu angel temu domba nyunati guru-guru digawe salah pengantin sayang yen sayang katona sayang lele madu dulele apa jeneng aduh sembilan pardilit telu kini karo ini bu besan atur nuhun Mama Haji yen ketemu karo kulani keluarga besar Besan lagi keluarga besar Bapak Haji dibuat ya mas pengantin yuk pengantin saya
ibu ajat ki, ibu ajat ki. Oh, gawe seneng. Pengantin baru ibu ajat sayang. Ada apa? Atur nuhun ibu ajat. Aduh. Tujuh mangga mampir mah. Pengantin baru, Pengantin baru. lesiran sampai seminggu. Seminggu beli metu-metu. Yene mana katone lani ibu ajat sayang. Yene sayang katone sayangi. Di ketinggalan karo bebas ibu sayang. La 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 la. Ibu besan sayang sing paling eman. Gunung-gunung digawe sawah, batu angel temen Apa Cino? du bangunan gurun-gurun digawe salah wajah sayang. La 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 la. Yang sayang katona sayang. Mangga pada sekalian mampir masih kanggo keluarga besar. Keluarga besar semoga. Hatur nuhun abang, mangga abang sekalian mampir. Terima kasih. Ibu, hatur nuhun. Rasa senang sunyaman, manuk darah sepasang, maburi bebas bisa, kurang kepikiran, mangan dadak lurung, tapi orang bilang maju. Tutup berkandani, ngomong-ngomong pada setia, wis tentu uripin bakal mau bahagia. Bapak aja, kula rasa kesirian, pengen duwe pasangan. Hatur nuhun Bapak, bakal selalu abad. Hatur nuhun Kak Adil, Kak Adil. Alhamdulillah gondrong.
Assalamualaikum